Witamy Państwa bardzo serdecznie, jestem Niklas, to jest Mordora Podłoga, albo Mordora Na Instagramie tylko. na Instagramie. I to jest albo ostatnia część Fira, albo przedostatnia część Fira. Akcja. Interwał 9 na 11. Ale to już jest tam dość zaawansowana faza 9. Ten grubas! Ty ciul! A, Patty, jedna rzecz. Weź zasztopuj i zminimalizuj. I tą kamerkę jakbyś przerzuciła nad tego subgola. Bo zasłaniamy licznik amunicji. O. Elegancko. A, bo tu? Nie, dobrze jest. Czat nie włączony. Jak Jest. czat nie włączony? Jest włączony. Co ty dupisz? Dobra. Fuckhead. He locked you out. The only way in is to divert power to the door. Grubas się wywrócił i se głupi ryj rozwalił. Ha! Sens przeszło. Bęben spadł z rowerka. Tak było. Tu byłaś? Chyba nie. Ło. Fir cień choroszczy. First Encounter Horoszcz Recon. Okrzyk bębeński. Nie ma ręki. A w jakiejś grze było coś takiego, że jak trzeba było na odcisk dłoni otworzyć drzwi, to trzeba było komuś rękę, albo... w Alien vs Predator, tym takim nowym dość, trzeba było komuś głowę urwać. Ale jaja, nie wiadomo co się stało, ale coś ważnego. Teraz do Rubasa pewnie się wrócić, nie? A, jeszcze to tu. To tam. A pytasz mnie pani chustki? Rura weszła do dziurki. Akurat mi podałaś nie to co chciałem, ale okej. No, chustkę. Chusteczki. Że rura do dziurki, no. Checkpoint, czyli będzie coś. Ja nie mam apteczek już. Faktiko, ale masz dużo HP, ale nie, faktycznie nie masz życia.
Przydałoby się coś znaleźć. Shit. Granata mogę się rzucić tam. Prawa! A oni nie zostawiają apteczek, nie? Tylko są... Nie. No. Jeszcze na górze ktoś był. O, pancerz. O, jest. Jest jedna. To se szanuj. Czym się temerczyk? Dobranoc. To dam F5, to... Ale nie idźcie spać, wakacje są. Fear, stream. I figured out what a synchronicity event is. O, There was an incident where they lost control of Fettel. He just suddenly started freaking out. He was only about 10 years old at the time, but I guess he killed a few people. In the investigation, they discovered that there had been a telepathic link between Fettel and Alma, even though she was in a coma. They concluded that she was influencing him. That must have been why they pulled the plug on Orange. ej, ale ja tego nie czaję. Jaka jest koneksja pomiędzy Fetelem a Almą? Że jak Fetel miał 10 lat, to zabił jakieś tam dzieci? A jak w ogóle? Coś chyba źle przeczytałem. Jak on mógł mieć łączność jakąś z nią, jak on miał 10 lat, jak ona była... To ile ona ma lat? Nie, to ja coś tu nie ogarniam, trochę tej fabuły chyba. Oświecaj se tą lampę, to ci będzie. Nie, tam... Ja się muszę chyba wrócić. No do Rubasa pewnie, bo tam już te drzwi powinny być teraz otwarte. Te wrota takie srogie. Chyba. Zobaczymy. O. To nie tu. Tu. Fajnie, że ciała nie znikają. W przeciwieństwie do nowszych gier. Ja weszłam i tam od razu poszłam, nie? A tu nie byłam. Ja już się potraciłem. O, dobrze idziesz, tu masz wejść. Chyba. No tak, dobrze. I tam jest Rubas. Rubinio. No nie. Aha, Tam muszę chyba się dostać. to jeszcze coś. To w lewo. Teraz pójdę. Bo No. wtedy tam zeszłam. Nic nie ma. Apteka. Dobra, na X. Ja przyszłam na drugą stronę. To samo. No. To muszę tam coś zrobić. Tam było. No ale co tu więcej mam robić? Nie wiem. O, tam jest! A cel się coś nie zmienił? Ja już wiem gdzie. A, Tutaj. wentylacja jest. Walłaś to, a to się wybrzuszyło w twoją stronę.
Tam jakieś inne prawa fizyki chyba obowiązują. A nie, a to dobrze się wyguła akurat chyba. Ja to sobie pójdę. Nie ma nic fajnego. To tam byłaś wcześniej na dole, nie? No. No. No 4 apteki to już... To zasadzka. No i dobre. O, co? Z shotguna jakiegoś cię strzelił czy coś? Patty, życie. Nie umarł? Nie wiem, nie jestem pewna. Dwie apteczki. A tam jest. Skąd się jeszcze? Dobra. Co, najpierw na górę, a potem na dół pójdę. Czad śpi. Aj, śpi, śpi. Aha, dobra, Nie śpię, kurde. Patrzcie, co się dzieje. To jest taka metafora zegzu. Że bolec wszedł w dziurkę i zakleszczył. To nie, może akurat. Może to akurat nie. No i co? I teraz już powinno być. Chyba. Po co to na dół? Laptop. Masny sen. Dudi! A ty bez suba? Dudi! Czemu? Patrz. Nie śpiać się mam byfy. Dziś mi wygasz, a nie mu funduszy. Co? Co ty fanzolisz? To kto ma mieć fundusz? Tam coś było. A już tu wchodziłam. Ale Ja spadłam. nie wiadomo. Pa. No. I po co to było? Nie wiem. A nie odsunęło to czegoś? Nie odsłoniło? Nie wiem. Nie wiem, kur... Kredyt od razu na 100 subów. No? No? To jest jakaś koncepcja. Kamerę zastaw w lombardzie. Na przykład. Wcale nie mogę. Nie ma rączki. No serio? Nie mogę pod tym przejść? Mogę. 100 lat. Dziękuję. Coś tam jeszcze. Siema, Algernon. Hejo. Dziękuję.
Tu jest zrobione. I... Aha, teraz może. To mi odsłoniło. Teraz się zrobiła epicka muzyka, to powinno być. Jutro będzie subik, no dobra. Boss battle. Nie no, tu to boss battle nie. Zdaj se save'a może. I tutaj. Sam Ja, to- checkpoint. Uuu. Co ja mam za bronię w ogóle? O. O, ostrożnie. Jeszcze jeden. Mało HP trochę. 6-9. Cię się Wojtas. No i dobre. Może tu będą lubić teraz tak sobie latać. Ale jaja. Beki jakieś się kulają. Wentyl jakiś. Wentyl, wentyl, wentyl. Tam nie było nic wcześniej chyba. To tak po prostu. Może później się tam będzie dało wejść. O. Może nawet już. To jest Rocket Launcha 15. Tu mam więcej Tu tego. masz więcej sporo, no. Du pu pu pu. Ać. I jak ja mam się tam dostać? Halo? Jak ja się mam tam dostać? Nie wiem. Ty, no nie wiem. Koj. Kombinuj, dziewczyno. Nim twoje dźwięki przemino. Czy tam wdzięki. Jeden pieron. Kurde. Smarkulec. A może coś tam jak te beki przelatują, coś tam trzeba zrobić? Idę luknąć. Aha! Ksenomorfy z Aliena. W Firze? Ale jaja. Jo! 500 IQ.
Kto to wpadł na taki motyw? Tęgi łeb. Pato. Siup. Wielki zderzacz bębenów. Jakiś kurde. Ewidentnie. Nie wiem, Paty, czy to jest dobry pomysł tu włazić. Tam coś było, nie? Gdzie? Na lewo. A? A? Podziemia wielkiego zderzacza. Ja się tu gubię. Wielkiego, O! wielkiego zderzacza bębenów. You have 2 new messages. First message To from niech se gada. Aristide. It's time we buried the dead, don't you think? Next message from. If you want an apology, then I apologize. I was wrong. You were right. Tu jakieś dingsy jeszcze są. Jo. Wielki kosmiczny mikser. Coś mi tak dziwnie w palcu. Ta kobietka z sekretarki brzmi jak automatyczna sekretarka w serii Arkham. Ona w sumie brzmi jak bardzo dużo automatycznych sekretarek, tak mi się wydaje. To jest pewnie jakiś... Wow. To jest pewnie jakiś template'owy głos. Coś takiego jak Iwona. Się wystraszyłam gnojków. Czajana, tam apteka jest. Wiem. Polecacie gierki na multi dla 2 osób. PUBG. Lego. A darmowa wersja PUBG dla dzieci Fortnite. Still in there. She has to be. You gotta find her before ADC decides to get rid of the evidence. Halucynacja ogółem fetelowa. Uwaga! O kurwa. Run boy run. Bęł, bęł, bęł. Arubas leży i ani nie krzyknie. Zdrajczyciel, rozprówczyk, ruda beka. You have to destroy this facility before he lets her out. There are 4 Dobra, nie sraj się tam, ruby. damage the reactor cells and it'll trigger a chain reaction. Fuck Blow you. the whole place to hell. 4 rdzenie masz jakieś rozdupić, znaczy pylony. I odnaleźć Harlana Wade'a. I'm losing your signal. We may be out of I to contact będzie from here kontakt on. pewnie tego. Careful of this Kontakt. guy. Koniec I don't know what interwała. he's capable of. 10. Chowasz się. Revelation. Co? Nie widać cię. Ja taki piękny, że mamy być widać. No. A. Ty to robisz za Się zabłozna. piękność. Dziesiąty. Jeszcze 2. Sequence initiated. To 12 jest? Nie no, 11, ale jeszcze ten 11. Aha. 2 piękności na jednym streamie. No to jest suba warte. Tego jeszcze nie było. Guna, jak mnie plecy bo... I
Silence. You still don't know, do Tutaj you? masz żonobijkę. What you are. Why you're here. To jest do spania. Co, niszczą się one od strzału? What's the first thing you remember? What's your given name? Where were you born? You have no history. Niszczą. O co mu chodzi, że ty nie... You and I were born Czyli from the same mother. Co on dupi? Steam padł? Na szczęście You do must tego nie have sensed potrzebujemy. it. She cannot see in your mind, but perhaps you can see into hers. A life of waking from one nightmare, only to find herself deep in another. O Jezu, takie fizjologiczne pierdy. I will set her free. Patino. Zero tego. Zero refleksji. Nawet żeś mu nie dała się wypowiedzieć do końca. A co, blondynę zjadł? No. Siema, Preacher. O, i patrzcie, stopy są! Teraz zauważyłam. A czemu nie mam innych broni? Cool. Nie wiem. Tylko pistolet. A, bo on nimi dowodził. I oni teraz się... Nie, to weź ich wal z tego. Wal ich z buta. Aha. Czyli co? Jak się Fetel wyłączył... She was a very disturbed child. Terrible, debilitating nightmares. Delikatnie. Hysteria. She never had a chance Jestem at a normal kobietą. life. It was Disler who realized she was telepathic. He speculated that she was extremely sensitive to the Kapiczko. negative emotions of Ten. people around No ale her. co chcesz? Soczek. We removed her from that chamber only twice. She was 15 when the first prototype was born. She was supposed to be comatose, but she started screaming when we induced labor and didn't stop until the liquid filled her lungs. There are plausible scientific explanations for everything that followed, but I think it was really just a question of hatred. It is the way of men to make monsters, and it is the nature of monsters to destroy their makers. Wpisałam na bręki To życia, powiedział. wpisałam na nieśmiertelność. Na policję nie wpisywałam, bo chcę, żeby gonił mnie ktoś. System analysis commencing. Nasze pokolenie Isaac. Mati, przestań rujnować klimat, suspens tymi przyśpiewkami. They want to destroy her, but I think she's suffered enough. We put her in there 2 days before her 8th birthday. Error. No life signs detected. She died 6 days after we pulled the plug. Release sequence complete. This is how it ends. Alma. Ah! O! Ja tam patrzę, myślałam, że... Alma! Kill them all, mi mówi. Czyli mam ich kill them all. I tam będzie ten straszak. Pa. Weź sobie apteczkę. Uważaj, coś się...
The fuck? Ja muszę sobie po tym, będę sobie musiał poczytać o fabule chyba. Na gdzieś, bo ja już nie ogarniam wątku, już się potraciłem. Jakie brzydkie, brzydkie piosenki to kurde. Nie będę nawet mówić. No ale nie klocucha przy firze. Ta gra ma głębsze lore niż Elder Scrollsy. No może bez przesady, ale jakaś tam historia całkiem złożona za tym stoi. Słyszałeś, że Flixbus łączy bezpośrednio... Nie słyszałem, ale nie jeżdżę tą trasą zbytnio, także średnio mnie to interesuje. Są takie rzeczy, trzeba iść do szkoły. Czy będzie przechodzić jeszcze dwa dodatki? Nie. Dodatki są słabe ponoć. Ja puściłam windę i uciekłam. Masz chyba w to strzelać. To? No. Chyba przed zejściem tam. A teraz zostałam kurde takiego. Co? Nie, ja zeszłam. Nie no, dobrze zrobiłaś, tylko ty wcześniej jeszcze niżej zjechałaś. Teraz one są schowane jeszcze. O. Siema Haras. Klimat jak w Alienie się zrobił. No i teraz co? No i teraz chyba tak jak wcześniej. Że na dół. No ale tam nie mogę już zjechać. Winda jest zepsuta. A no to nie wiem. O. Wow.
Bioprądy. Larwy astralne. Teraz jest klimat. O, uwaga. Lewa. Jezu, Patty. Pamiętacie energetyzowanie wody na Polsacie? A pamiętacie kropka? Wszystko szamanizmy. Programowanie kamieni. A Ruby znikł chyba. O. Moment na niespodziewane przestraszenie streamerki. Ja powiem tak. No ja zachęcam do próbowania. Poprzez, prawda, suby, donaty. I to jest... Bo to zaraz koniec. To jest ostatnie mission. Fear Operative should attempt to, żeby dojść jak najdalej. He's alive. I just picked up his signal. If you can hear me, get to high ground. A chopper is standing by. O ja. Czy jak napiszę bu na czacie, to się wystraszy? Myślę, że nie, ale jakby do tego suba dołożyć. Wycurwieło. Dup. Działo organowe do rozpraszania chemitrails? I teraz co to w ogóle są? To są jakieś kurde z innego wymiaru? Czy to są jakieś wizje? Czy... A, to trzeba poczytać. To nie jest tak, to trzeba usiąść na spokojnie. O lol. Kurwa mać, przepraszam. To nie jest tak. Ja wolę He's stąd. alive. I just picked up his signal. Tak, zagadaj. If you can hear me, get to high ground. No, A chopper is I standing know. by. Idę jej wina. Nie mamy wina. Jutro jej pokażesz, to trzeba na spokojnie usiąść. Dokładnie. To nie jest tak. To nie jest kurde tak. Wy myślicie, że to jest tak. A to jest kurde inaczej.
Ło, ile ich jest. F5. W jakim mieście? To się rozgrywa w Stanach. Ale w jakim mieście? Może gdzieś tam było, ale jakoś nie wyłapałem. Życie, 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 życie. Nie do fleków i nagadaj, kiedy się hajtacie. Nie no, nigdy. Hajtać po co? Żeby później się rozwodzić? Będzie się tylko potopał. Ale Patty z takiej ruły potężnej. Weź se żyćko. Tu mam iść, tak? No. O mój Boże. No w świetle tego, co się działo przed chwilą, to pudełka spadające ze ściany nie są szczególnie Raczej. przerażające. Żeby wesele zrobić się nadupcyć. No to... To można bez wesela. To nawet się zdarza wielokrotnie. Boss fight. Łódź. Sorno dziura. Sorno mamba. To nie jest chyba najlepsza broń do tego. Nie, po prostu za długo przeładowałam. Tam apteczka na lewo. Wiem. Ty wszystko wiesz! Mikołaj! Ała. To będę z pistoli. To mam iść. No nie wiem. Smutek, kiedy trzeba iść do szkoły. Mama znowu gada do mnie. Stop it. Śpiewaj coś poważniejszego. Na przykład... Cygańska jesień szumi wkoło nas. Tarararara. Łociu, to... Taki biały front. Na, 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 na. Twarz? I tam potem to było tak. O, o! Tried to forget. I've tried so hard to forget. Ale co forget? Co I żyją? właśnie ja o tym muszę poczytać na internecie, bo ja nie ogarniam kuwety. O kurwa, Patty. Ale jaja. I to potem leci tak. Laj, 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 laj. I love you so, I love you so, I love you. Nie to, nie to, Patty. You were born here, in this place. No jak in this place, jak w szpitalu. I was there. Wspaniała, ogółem choroszczańska wizja. Babo, zostaw mnie. Co ja miałam zrobić? Nie wiem, Patty, musisz coś wymyślić. Jak on mi... Co mnie wypukujesz?
Co ty mnie robisz? No chodź. Ale autohostelnie. Ja to bym jej wjechał kolanami na ryj osobiście. To będę w nią waliła. Ale ja na przykład teraz już nie rozumiem, to ona ile ma lat faktycznie? Ona jest małym dzieckiem, czy ona jest dorosłą kobietą? No już dorosłam. No ale to czemu ona jako dziecko się objawia i w ogóle... No ja tego nie, może to się jeszcze wyjaśni, ale... Jako, że są 3 części tej gry, to wątpię. Będzie trzeba wszystkie przejść. Biorę zbieg z kilometra. No nie można... Ja za to mnie jakoś obinęła. Nie można dotykać. Patty, jak w tańcu, jak na stripteasie. Można patrzeć, nie dotykać. O, szczurek przyszedł. Szczurek teraz Patty będzie cię obrażał i pisał inwektywy na twój temat. Bo mu tata właził do wanny, jak był mały. Cześć, trofea. A z tego będę do niej walić, okej? Nie. Mogę. I've tried to forget. I've tried so hard to forget. Nie macie wanny w domu. To stąd ta trauma. Mózgu chyba też. A, cały czas jesteś? You were born here, in this place. I was there. No i teraz to nie wiem. I teraz, jak zniknie, to spróbuj może, nie wiem. No, przejść obok. Nie mogę, bo to idzie tak. I've tried to forget. You tried to forget. I've tried so hard to forget. You were born here, in this place. I was there. Co ja mam ci zrobić? Patty, ale nie rycz. No ale co ja mam jej zrobić? Co ja mam zrobić? Tam nie mogę pójść. No nie wiem. Idź spać.
Dobra, to nie atakuję. Nie pomogę. Ciekawe, co sąsiedzi pomyślą. Sąsiedzi nic nie pomyślą, bo śpią. Kurwa, ja go buduję. Ta żona... Patty, weź uspokój dzidę. Nie będzie mnie denerwował. Ale co cię denerwuje? You will be a god, amen. Take her back to the vault. Ale widzisz, zaszczeliłam szczurka i zaszczeliłam Almę. Dzięki, szczurek. Miało być. There he is. Jak ja to przeżyłam. I don't know how you lived through that. We still don't know the extent of the damage. We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her? What was that sound? No to trzeba przejść jeszcze następne dwie. Nie wiem za dużo z tego w sumie. No, że ale nie rozumiem tego, jak ten fetel był z nią skoligacony, ale może to się dowiadujemy dopiero potem. Ej, ale nie stała na drabinie w ani jednym miejscu. Kto tą gadał? Nie no, tak czytałem też gdzieś wcześniej. A może to gdzieś było takie... Fetel to jej syn. No ale jakże? To nie ma sensu. Dodatek do dwójki. No bo są dodatki do jedynki, ale one są lipne. Ich nie ma co przechodzić ponoć. Szkoda czasu. To dwójkę trzeba by przejść i jeszcze jest trójka, nie? No. A może jest coś po napisach? Niklaus ożył po ostatnim streamie. No, bo ostatnio... Trochę. Teraz już jest... Nawet gorączki nie masz teraz. No chyba nie. No nie masz. No ale mogę mieć niską jakąś. No to tyle. To z Fira tyle. Dziękujemy na YouTubie za uwagę. Zostawcie łapkę i widzimy się, no będziemy się tam za jakiś czas za dwójkę zabierać. No. To ciach.